Ka nam mite ho ana ngai vo, thil khat hin sei ing kate. Ipi dinga hibang melma len inei lai uva, eiho le eiho hitia hi kitha to jing u hitam? Imelse val jing tauve. Imelmaten eitha u bon po nat diu khop sa eiho le eiho kitha to kit u. Hitobang hi ipi phatthei chan diu ham, iti Pathen in chamlhatna eipeh uva igam dil u eimusah mong mong diu ham na? Hiche loi hi a movement hi gam hi kipen lang chamlhatna kipil to, asanga hi kithat to tam cheh uvin te iti uvin tin. Koi chamlhatna peh mala a tua sanga gal khoh cheh cheh gal eipeh be be mai thei u ahi. Tua sang sanga nasa. Chingthei u te, ka tao tho jing hi a. WhatsApp group a message hung kitol chu ka vet na hile, gal hung kipat til a kona eiho le eiho kithat to hi mi 14 lang ahi ata chu. He, kati melse mong mong nge nga hi. Hiche pi chu gal kap them cheh hileu, gal khat, gal kum khat bep kum keh ho bep do kham set kitha chai u ta le pamai dan dan chu na na ti lou u. Kei vang hi ka pohnat val ding ta chu umchan u hi iti diu hitam? Ka tao tho jing hi e, ka seikhel ka sei va ma hel vang kingaidam u te. Adehset na state danga Assam, Nagaland langa um ho dehset hin nangho lang ho chu kahin pohnat ho dan dan u chu. Amaho lang kichai a hile lang jong hi nom kasa lou ding, movement lolhin lou le tia mi jong ahung thi jong ka um u, nei le gou va jong ahin pang sum mong kin dan uva tamtah kahin thot jiu ahin, ahile amun langa um ho tia chu ho hi mi, na nam mite nei kineppi na ho gel phalou va chu nangho le nangho ta nung kitha to ji vang hi pohnat um ji val leng e. Ahithei a le gal masanga in kitomo ho jouse jong tobang banga min eibol ta le gancha tha eitha ta uva le isuhmil uva kingailutna pankhomna anei diu tahse a eiho tua gal banga imelmate gancha tha eitha jing lai vang eiho le eiho tia kibol kit u chu. Ngaito tauving o, isempau Pathen alunglhai mong mong na dem na, hijeh chun kigel pha utin. Tua kona inam mi suhkhel a ngaidam theina jong kichuh taute kati e. Eiho Christian Pathen hou jing hou chate ihiuvin, isopi imelma suhkhel ingaidam thei louva le eiho suhkhel jong Pathen in angaidam lou ding ti chu ana kihet u te o, ka nam mite ho ka taona ahi. Seikhel seiva um le kingaidam mai ute, kibolna ka pohnat jeh a kahin sei ahi.